It's about time. Bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Madzulo majawa koma poyamba nayi mitu yake. Nthambi yosindikiza ziphaso za unzika ya NRB yati iyika malo olembetsera pafupi kwambiri ndi malo omwe mukugwira ntchito a bungwe la MEC amene akufuna kudzapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTA Madaliso Kabambe wati ndi okondwa ndi chipanichi kuti sichikutsekera khomo kwa anthu amene akufuna kupikisana nawo m'maudindo osiyanasiyana. Ndipo mu nkhani zina ofesi ya National Statistics yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yomwe ithandizire kusunga mauthenga onse ofunikira chitukuko cha dziko. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba, ngati njira imodzi yolemekezera chigamulo cha kubwalo la milandu, nthambi yosindikiza ziphaso za unzika ya NRB yati iyika malo olembetsera pafupi kwambiri ndi malo omwe mukugwira ntchito a MEC. Iyo yatinso alemba ogwira ntchito apadera kuti athandizire ntchitoyi. Mkulu wa bungwe la NRB Amphatso Sambo wati nthambiyi sinachedwe kupanga izi chifukwa imayenera kutsata ndondomeko yoyenera isanayike makina ake m'malo omwe muli a MEC. Asambo amalankhula izi pa msonkhano wa atolankhani omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Kathe Maulidi akulankhula ndi Asambo. Loleni nditsimikize kuti atangotilamula khoti ife nthawi yomweyo tinatsata kuti mene anene akhoti tichite ntchito imeneyi ndeti kungopitiriza komanso timayenera kuti tikhale pasi nkukonzekeranso bwinobwino ndiyese kuti tinachedwa chifukwa tinayamba ntchitoyo pompopompo kukhala pasipo tinayamba nthawi yomweyo kuona kuti kodi tifuna chani, tifuna makina onjezera, tifuna anthu onjezera, tifuna ndalama, tione ndondomeko yake kuti izikhala bwanji. Zimenezo tinakhala tikupanga komanso chosangalatsa nchakuti pajanena kuti abwereza ati ndi ifeso tidzabwereza nawo masiku omweyo kuti anthu amene sanalembetsewo akhalenso ndi mwayi monga amene khoti linanenera. Amene akufuna kudzapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTA Madaliso Kabambe wati ndi okondwa kuti chipanichi sichitsekera khomo kwa anthu amene akufuna kupikisana m'maudindo osiyanasiyana. Iwo ati aliyense amene ndi watsopano kapena wakale mchipanichi ali ndi ufulu opikisana nawo m'maudindo osiyanasiyana. Mkuluyu wayankhula pa zimene ena akhala kunena kuti ena angolowa kumene mchipanimu ndipo sakudziwa mfundo za chipanichi. Akabambe poyankhula kwa makamaka mboma la Thyolo kwa nthumwi zimene zikuyembekezeka kukavota ku msonkhano waukulu wa chipani cha mchigawo cha kusapitwa, adapemphanso anthu amene ali ndi ukadaulo osiyanasiyana kuti abwere kudzapikisana nawo m'maudindo kuti athandize pokonza mavuto osiyanasiyana. Iwo akufotokoza zambiri. Ndimanawo nangasi mmene anenamo kuti chipani simachipanga kuti muzikasewera mpira yayi kapena chipani mukayendetse komiti ya chikwati ya chipani mukati mutupanga chipani cholinga mufuna tsioneke muzayendetse boma nde chifukwa cheniche timapangira zipani tifuna kuti tsiku la chipanichi chidzayendetse boma. Ndiye pofuna kuyendetsa boma mukatenga akadaulo osiyanasiyana amene akhalako kubomako kumaparastatos kuti kwabweretsa pamodzi amene ajakukhala mbali imodzi ya chipani. Mukamadza lowa mboma mufuna muyendetse boma ndi anthu amene ajawo zidzakhala zofewa kuti muyendetse boma lija chifukwa mudzakhala ndi matalents ndi maskills onse amene mukafuna kuti muyendetse boma. Chifukwa ndikulimbikitsa kwambiri kuti enafe mmene tagwira ntchito mboma zaka 25 tabwera ku ndale ndikumemezanso anyamata ndi akuluakulu ena ambiri m'malawi muno amene tagwira ntchito zosiyanasiyana kaya ndikuti tibwere ku ndaleko chifukwa anthu andalewa ndi amene apanga ma decisions akuluakulu mdziko la Malawi. Ndipo mkulu wa polisi ku bwalo la ndege la Mzuzu a Emma Gondwe wachenjeza anthu omwe akumadusa m'bwalo la ndege kuti adzilipira 10 miliyoni kwacha ngati atapezeka ponena kuti uwu ndi mlandu waukulu. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Agondwe amayankhula izi kudera la Chiwanja mu mzinda wa Mzuzu kumene amaphunzitsa anthu za malamulo atsopano okhudza bwalo la ndege, mkumano umene anakonza ndi apolisi ku Mzuzu mogwirizana ndi omwe amayang'anira za mabwalo a ndege. Anthu ena makamaka kuchokera ku madera a Chiwanja, Chiputula, mzinda wa Ingwe komanso Chivavi anapanga tinjira mkati mwa bwalo la ndege ndipo tinjira ati ntachidule akamapita ku madera osiyanasiyana.
pomwe ena amayenda pasi akamadutsa mtinjirati, ena amadutsa pa njinga za moto, komanso ena zakabaza, ndipo anthu ena amangopita kumalowa nkumakacheza. Anthu atikapeza timachaja mlandu kalero asanapange revise amati 10 kwacha ndi kale limenelo, koma panopa apanga revise ndi 2 million. Kungomugwira munthu trespass akudusa mbwalo la ndege ndi mlandu waukulu, timamugwira timakamusekera, amapita ku court, amakamusa prosecute, amapita kundende ngati walephera kupereka surety. Iwo anena kuti ndizokhumudwitsa kuona kuti amalawi ena anaphwasula mpanda wa bwalo la ndege umene umateteza anthu komanso ziweto kulowa m'bwaloli. Mmodzi mwa atsogoleri akumadera ku Chivanja a Richard Zungu anayamika apolisi kamba kophwitsa anthu awo za malamulo atsopano akumabwalo a ndege. Kudusa kwa pa airport ndi umbuli wa ife anthu chabe, makamaka kunoko masiku ano anthu atengerapo mwawi chifukwa choti ndege sisi kumabwerabwera ndi kumaona ngati pa airport si maloti yakugwira ntchito, ndi chifukwa anthu ena kamadusapo koma mosaziwa. Mchaka cha 2003 munthu mmodzi anamwalira pa ngozi ya ndege imene idanyamula wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Chakufa Chihana, yomwe idathamanga mu njira ya ndege ndi kukaombana ndi minibasi pomwe imafuna idziwuluka. Ofisi ya National Statistics yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yomwe ithandizire kusunga mauthenga onse ofunikira chitukuko cha dziko. Ntchitoyi yapangidwa ndi cholinga choti Amalawi komanso mabungwe omwe amathandiza pa chuma cha dziko lino azitha kupeza uthenga komanso kukambirana zokhuza chitukuko cha dziko la Malawi kuti akwaniritse masomphenya a dziko lino. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi mkulu woyang'anira mabungwe a United Nations kuno ku Malawi, Rebecca Dadonto, anati ntchitoyi ili ndi kuthekera kofulumizitsa kupititsa patsogolo kukwaniritsa zolinga za masomphenya a Malawi 2063 pofika 2030. Iwo anati pakadali pano dziko la Malawi lili pa 15% kuti likwanitse masomphenya a 2030, choncho kukhazikitsa ntchitoyi kuthandizira kukwaniritsa maloto a dziko lino. M'mawu ake nduna ya zachuma Simplex Cholabanda ati ntchito yomwe ayikhazikitsayi ndi yofunika chifukwa ithandizira kuti boma lizitha kupanga ziganizo zoyenera komanso zokomera Malawi. Tsopano tikamachita mapulani aboma komanso kukonza budget ndio tizigwirisira ntchito data yomwe ndi yeniyeni m'malo mongochita guesswork kulota chabe. Ndio tikhati kudziwa ndendende mwachuchuchu kuti ndi anthu angati amene tikuyenera kuchita budget yawo kumoyo, kuzachuma, komanso mwina ku agriculture. Ndipo m'mawu ake mlembi wamkulu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Colin Zamba anati dziko lino kuti litukuke pakufunika kuti lizitha kusunga uthenga momwe zinthu zikuyendera ndi cholinga choti boma likamafuna kupanga ziganizo zizichokera ku uthenga omwe ukusungidwawo. Ndeti mapeka chitsanzo kuti ngati saizi imeneyo yakumudzi werengetsa chiwerengero chimenecho chimathandiza ukolola kuli bwanji pa dziko lonse. Chifukwa chake kuti pa dziko state level ino kufunika kuti tizikhala mchiwerengero kuti tithe kukoza zachi maphunziro anu, tithe kukoza kuzipatalako, palibe chimene chingayende popanda kuti muli ndi chiwerengero choyenerera. Mphamvu yosunga uthenga idakhazikitsidwa mu chaka cha 2023 ndi mabungwe a UNDP, UNFPA, UNICEF ndi World Bank komanso ndi mabungwe ena. Konsolo ya boma la Blantyre yalimbikitsa alimi kumapanga fetereza komanso mankhwala ophera tizirombo m'minda pogwiritsa ntchito zinthu zomwe zimapezeka mosavuta m'madera awo. Mkulu wa zaulimi m'bomali a Edward Katunga anayankhula izi pamwambo wa chiwonetsero cha zaulimi cha bomali cha chaka chino. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Chiwonetsero cha zaulimi cha boma la Blantyre chaka chino chinabweretsa pamodzi alimi, akatswiri pa zaulimi, alangizi komanso makampani ndi akuluakulu a zaulimi ndi cholinga choti agawane nzeru za momwe angatukulire ulimi wawo. Pa chiwonetserochi alimi ena anaonesa kuthekera kwawo kopanga zipangizo zaulimi pogwiritsa ntchito zinthu zomwe zimapezeka mosavuta m'madera mwawo, zomwe mkulu wa zaulimi ku konsolo ya bomali a Edward Katunga anayamikira. Ndipo wapampando wa konsoloyi a Elson Dumuka anagwirizana ndi zomwe Akatunga ananena
potsindikanso kufunika kwa amayi kutengapo gawo pa chitukuko cha ulimi. Ndikuona kuti pali chilimbikiso kwambiri chifukwa chinthu chimene chili ndi alimi chikuonesa kunena kuti ali ndi masomphenya kwakukulu ogwirizananso ndi masomphenya aboma 2063 kunena kuti kuchokera pano kufika 2063 tipezeke kuti ngati Malawi ngati dziko komanso ngati Blantyre tikakhale mozidalira nkhani ya chakudya. Mmodzi mwa alimi omwe anachita nawo chionetserochi a McDonald Kampira anati nzeru zomwe apeza pa chionetserochi ziwathandiza kuchita bwino pa ulimi wawo. Ngati mulimi ndaphunzirapo zinthu zina zimene simazidziwa kutengera ndi mabungwe ndi alimene amene anabweretsa zinthu zawo kudzaonetsa pa chionetsero chimenechi. Nde ndakhala opindula kwambiri chifukwa chakuti ndaphunzira zina zimene nesi simazidziwa pa ulimi wanga umene ndimachita wa chaka ndi chaka kunoko ku Blantyre. Khonsolo ya boma la Blantyre inakonza chionetserochi ndi thandizo lochokera ku mabungwe a Gift of Givers, Farmers Union of Malawi ndi 1 Acre Fund komanso mabungwe ena. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Times TV. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikangotha izi. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Step into the future where your face and fingerprint lead the way with Latrum Systems biometric access control solutions. Remotely manage your home from a smartphone and use automatic number plate recognition to open your driveway gates or link your phone to turn off the house alarm as you approach your gate. For hoteliers, envision giving your guests a seamless check-in experience with our revolutionary biometric card. It's not just a key. This card powers up the room as you enter and switches off selected resources such as electricity as you leave, slashing in energy costs and boosting efficiency. Whether at home, in the office, or at your hotel, our access control systems are customized to adjust to your unique needs, ensuring safety and convenience go hand in hand. Latrum Systems also offers computer networking, vehicle tracking and CCTV systems. Be on the lookout for our next jingle on CCTV system. Contact us and let's unlock a smarter and more sustainable future together. Latrum Systems. Technology that drives your success. Raninso kupitirira nkhanizi anthu okhala mu mzinda wa Blantyre awalimbikitsa kugwirana manja ndi khonsolo ya mzindawu pa ntchito yolimbikitsa ukhondo pofuna kupewa matenda omwe amadzi akamba kaumve pamene nyengo ya mvula yafika. Mkulu wa khonsoloyi a Dennis Chinsewu ndiwo anena izi pa ulendo wa ndawala omwe cholinga chake kunali kunena kwa anthu kunali kumema anthu makamaka kutenga mbali polimbikitsa ukhondo. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Ulendo wa ndawalawu unabweretsa pamodzi akuluakulu aku khonsolo ya mzinda wa Blantyre, asilikali ankhondo, makhansala ndi mafumu pofuna kumema anthu popereka chitsanzo chosesa mu mzindawu. Achimsewu analengezanso kuti khonsoloyi yachilimika kugula zipangizo za ukhondo zoti anthu adzigwiritsa ntchito m'malo osiyanasiyana. Ngati akhonsolo tili ndi chilingalizo chokonza mabini pafupifupi 100 ndipo mabini amenewa kuti tengera ndalama pafupifupi 1 billion kwacha, ndipo ndalama zimenezi akutipatsa ndi anzathu a World Bank mothandizana ndi boma la Malawi. Pakadali panopa mabini amene tapatsidwa alipo 60 ndipo ndi chiyembekezo chakuti 40 enawo abwera ndipo titha kuyika malo ena aliwonse. Kumbali yake mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Makwinja anagwirizana ndi zomwe ananena Achimsewu, koma anatsindikanso pakufunika kwa ulendowu polimbikitsa ukhondo. Lero timakumbusa
matezeresi athu a Blantyre kuti mvula ili pafupi. Ndichimaza kuti Blantyre ndiyokongola, anthu akenso ndiyokongola, tingowakumbutsa amadziwa kale kuti mvula ikubwera. Imene ikabwera mvula makhala zinthu zambiri zimasatira, kolera, malaria, matenda ambirimbiri, osegula mimba. Ndeti kuwambusa kuti apitirize kilini imene amapangayo kuti mvula ikabwera matenda amene akafika asagwire. Anakometsera ulendo wa ndawalawu ndi perete yawo kuchokera pa bwalo la Mjamba Freedom Park mpaka ku bwalo la achinyamata la Zingwangwa Youth Center. Mmodzi wa akatswiri azakafukufuku mdziko muno a Andrew Jamali wapempha akadaulo a zamaphunziro kuti adzichita kafukufuku oti zotsatira zake zikhonza kukhala zosavuta kuti azichite ku Malawi kuno. Iwo ati pali kafukufuku wina yemwe adachitika ku Malawi kuno koma zotsatira zake zinalibe kuthekera kusintha kachitidwe ka zinthu mdziko muno. Poyankhula ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi pa mkumano wachiwiri wowunikira za kufunikira kusunga komanso kusamalira zakudya muno mu Africa lachisanu, a Jamali anati nkhani ya chakudya ndiyoyenera kuyikambirana. Iwo akulongosola zambiri kwa mtolankhani wathu Jason Malowa. Apapa tikukamba zonena kuti anthu samadalire chimanga chokha. Kodi tikamauza anthu samadalire chimanga chokha, taona kuti kuli kuthekera kuti zakudya zimene tikuwauza anthu adalirezo zilipo zikupezeka. Ngati zingamapezeke ali ndi kuthekera kuti angathe kumalima mosavuta, chifukwa pali kuyamikira zinthu zoti zichitike, kupezeka kuti munthu amene tamuuza kuti achite uja sanga alibenso kuthekera kuti apange zimenezi. Ndeti tikamapanga ndondomeko kapena kuti kuyerekeza olo kapena kuti kuyamikira kuti pakufunika boma lichite, tikuyenekanso tionetsetse kuti kodi izi zimene tikuyamikirazi ndizokuti pakali pano zingatheke. Ngati zili zosatheka, recommendation yoyamba kapena tikuyamikira koyamba kukhale kunena kuti tingapange bwanji kupanga build capacity, kupereka kuthekera kwa anthu kuti apeze chakudya chosiyana ndi chani kodi ndi chimanga chija kuti athe kukhala ndi chakudya nkumakhala muzidera pa zakudya. Ndipo mmawu wake mmodzi mwa aphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi a Dorothy Tembo anati kafukufuku ochuluka adaonetsa kuti kusintha kwa nyengo ndi komwe kwakhala kukudzetsa mavuto a njala mdziko muno. Tinaganiza kuti tipange semina imeneyi kuti tikhale pansi ngati anthu opanga zakafukufuku tione mbali zina ndi zina zimene zimakhudza kapezedwe ka zakudya pa khomo. So tikaona mbali yakafukufuku pakali pano zimaonetsa kuti kusintha kwa nyengo kukukhudza kwambiri kapezedwe ka chakudya pa khomo. Nde tipange mkumano umenewu ndi cholinga choti tionenso mbali zina zimene anthu amakumana nazo, kakhalidwe kathu, chikhalidwe chathu, chipembedzero chathu ndi nkhani za ndale kuti zimakhudza bwanji kapezedwe ka chakudya pa khomo. Bungwe la Vision Spring lati chaka chino chokha launika anthu okwana 10,000 pa vuto la maso ndipo lapereka magalasi amaso kwa anthu okwana 6,000. Ripoti la zaumoyo la mu 2023 lidaonetsa kuti anthu 89 pa 100 aliwonse mdziko muno ali ndi vuto la maso losaonetsetsa. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambo umene amakhazikitsa ntchito imene ikhale ikuwunika mavuto a zamaso lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la Vision Spring Michael Cook ati magalasi owerengera sagwiritsidwa ntchito kwambiri, koma magalasiwa ndofikirika ndipo amathandiza kwambiri. Poyankhulapo pa nkhani iyi nthumwi ya kunduna wa zaumoyo Avitumbiko Munthali ati mavuto amaso sakhala ofanana kwa anthu onse mdziko muno. Program imene ndiyothandiza chifukwa choti kupita kumudzi kumene kumakhala anthu ndi anthu azitha kufikira service mosavuta, chifukwa choti service imene ikuthandiza anthu amene ali ndi mavuto akuwerenga, makamaka amene zaka zawo zakwana 40 mapita mtsogolo. Ena amakanika kuyika singano pa mashina akamasoka, ena amakanika kulowetsa mayunitsi olokuwerenga. Ngati munthu wapatsidwa mwayi woti akhoza kuwerenganso mosavuta, ndizothandiza kuti athe kuchita zinthu zimene akuyenera kuchita moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Mlembi wamkulu wa Malawi Council of Churches Alemekezeke Phiri ati kudzera ku ntchitoyi akhala akufikira madera akumidzi ndi anthu ogwira ntchito za umoyo kumidzi ndi cholinga chopeza anthu amene ali ndi mavuto amaso ndi kulandira thandizo, ena kwalumikizisa ku zipatala zina zikuluzikulu. Anthu ambiri ku Malawi kuno akuvutika kwambiri kumidzi kuti akhale ndi magalasi. Magalasi timaona ngati ndi anthu olemera, ndi anthu ophunzira, ifonso ndi odula. Ndiye njira imeneyi, initiative imeneyi ithandizira kuti kuno ku Malawi anthu akumudzi
apezeka akhala ndi maglasi amene fa anthu ambiri amavutika kuwerenga, amavutika kupenya, amavutika ndi kugwira ntchito zawo za tsiku ndi tsiku chifukwa cha vuto la maso munthu ukamakula msiku. Malingana ndi ripoti la World Health Organization, anthu oposera 1 biliyoni dziko lonse lapansi sakhala ndi mwayi wopeza magalasi amaso kuti aziona bwino. Akatswiri pa nkhani za luso la makono pansi pa bungwe la ICT Association of Malawi ati msonkhano wawo waukulu wa chaka chino ulunjika kwambiri pa nkhani zokhuza kuteteza nkhani za luso la makono kwa anthu ofuna kuchita chipongwe. Mkulu wa bungweli a Andrew Kamwendo amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amalandira thandizo la ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha kuchokera ku kampani ya TechNet Global Limited zakuti zithandizire pa msonkhanowu. Iwo akufotokoza zambiri. Ndife osangalala kwambiri kuti TechNet Global atithandiza. TechNet Global ni member wathu nthawi yayitali ndipo matithandiza nthawi zambiri. Tathokoza kwambiri kuti ndalama zimene zitithandiza kuti tipange organize event yathu. Event imene iyi ndiyofunikira because chaka chinochi tikusindikiza kwambiri nkhani za cyber security. So tikakambirana kwambiri imene tingapitisire ntchito zoteteza ma asset a ICT ku Malawi kunoko. Komanso ku event yomweyi tikapanga award anthu osiyanasiyana amene apanga maluso osiyanasiyana. Mkulu wa kampani a Godfrey Kachimanga adati msonkhanowu ndiofunika kwambiri ndipo ndi chifukwa chake adaganiza zothandiza. Tapereka thandizo limene foti ife ochoyamba ndife anthu oti tili mu ICT mo and ICTAM ndi motherboard yathu. Ndi tinaona kuti chinthu ichi chofunika kwambiri kuti tipange ngati contribution yathu ku ICTAM. Okay, iyathandiza ICTAM kuti apange achieve zimene akufuna kupanga chaka chinocho. Ithandiza muti zinthu zambiri I think la pa budget pawo akayikapo and akapanga zimene zikufunikira kumeko kuti anthu akumane and akambirane za IT zopitisa zinthu masogolo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Nthambi yosindikisa ziphaso za unzika ya NRB yatiyika malo olembetsera pafupi kwambiri ndi malo omwe mukugwira ntchito a MEC amene akufuna kudzapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe wati ndi okondwa kuti chipanichi sichitsekera khomo kwa anthu amene akufuna kupikisana nawo maudindo osiyanasiyana. Mu nkhani zina, ofesi ya National Statistics yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yomwe ithandizire kusunga mauthenga onse ofunikira chitukuko cha dziko. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina a internet pa times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Madzulo Majawa, usiku wabwino.